Basta de convivir con ácaros invisibles que causan alergias, estornudos y noches mal dormidas. El aspirador portátil Antiácaros Vacuum fue creado para eliminar profundamente eso que no ves, pero sí sientes. Elimina polvo, pelos y microorganismos directamente del colchón, sofá y almohada, con una vibración intensa y luz UV que esterilizan de verdad. Compacto, silencioso y fácil de usar, cuida tu salud y tu hogar con eficiencia. Después de usarlo por primera vez, no vas a poder dormir sin él. Asegura el tuyo antes de que se agote.